Saluton al ĉio, jen ni vodie vi dio kaj kiel vi povas vidi, hodiaŭ estas belega tago, pluvetas ĉi tie kaj fakte hodiaŭ estas la tago kiam mi havas la plej gravan anoncon, kiam mi manĝos putran heringaĵon. Laŭ oni ĝi estas la plej odoraĉa fiŝaĵo aŭ odoraĉa manĝaĵo en la tuta mondo kaj nun mi manĝos ĝin. Con Charlotte, kai ni manĝos ĝin ĉi tie, la aliaj simple akiras homojn, do mi simple staras ĉi tie kaj tendas. Ne, nici eu șatăs cin. Și dau rău vivas homoi. Dau rău vivas homoi tiel, cai ili havas discutor, ciu ci tia fișajo au de alia firmao estes la plei bon gusta. Aha. Cai tiu facte, tiu iare estes la plei bon gusta, cai tion mi compartis por vi, porque vi povas gustumi la plei bon gusta. Io malfermas la scatola. Poste vi prenas vian panon kaj metas terpomoj kaj cepoj ene kaj ankaŭ la fiĉaĵo kompreneble. Do nun mi pensas ke nia honora gasto el Aŭstralio. Posso memoriga sami dum lernei excurso che mi visitis la aquo purig apparato della mia. Oh, kill of fuck. Eble mi bezonas help mi ne povas. Ĉiuj, ĉiuj volas manĝi, kompreneble. Estas jam preskaŭ vegetara manĝaĵo. Nur gasto pro tio. Mi subiĝas vegetarano. Ĉu vi certas ke ĉi tio estas manĝaĵo? Mi jam manĝis ĝin. Kaj la plej bona estas iĝis tiom bela, ĉar ŝi manĝis ĝin. Kaj forta, kaj saĝa. Kaj vi, Evil Diaz, se vi ankaŭ volas esti saĝa kaj bela kiel svedoj, vi manĝos ĝin. Ĉar vi nek estas bela, nek estas saĝa. Nek estas sveda. Kaj estas unu konsilo. Rigardu ĝin. Estas kiel vomaĵo. Estas unu konsilo por ĉiu, kiu pensas, ke estas iomete tro da odoro, sed tamen volas manĝi ĝin. Ne foriro, ĉar se vi forlasas la odoron kaj poste revenas, estas eĉ pli aĉa. Do, nepre restu ĉi tie. Rapidiĝu! Ni estas malsata! Ni estas malsata kaj volas manĝi. Jes, ĝi memorigas kaj. Virigumen! Do estas tiel, oni simple ne trovas bonan ilon en Germanio, ĉu ne? Mi estas pre... Do tio estas por vi. Dankon, vi estas tre bona! Vi havas 30 sekundojn! Chefe!
Kie gustas? Yes. Ĉu bone? Oh, mi ne povas klarigi. Ne estas Esperanto vorto. Yes, gustas kiel porka kaĝo post semajno en la suno. Ĉu vato biero kiel mi volas? Da nun mi rajtas havi unue helpu min, mi eĉ ne manĝis kvaronon. Ne estas haroj, estas la malgrandaj ostoj, ekzakte. Kio estas bona? Ĉi tio ne estas freŝaĵo. Mi apenaŭ sukcesas vin. Estas besto kion vi nun manĝas. Bonege, estas ostoj. Vi nun volas esti vegano post tiu fiŝaĵo? Yes. Estas antaŭ vi estis vegetarano? Yes. Kaj vi tia odoro ne alkutimiĝas al vi? Ne estas bona laŭ vi? Nu, tiu odoro estas ŝanĝanta. Vi pensas ke oni povas uzi ĝin en milito por protekti la landon? Simple faru limon de tiu fiŝaĵo de via landlimo. Yes, ĝuste. Ĉi tio ne estas natura. Kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Estas ligilo en la priskribo sube. Donacu nun. Do, miaj ĝis nunaj donacantoj estas: Alex, Chuck Smith, Craig Robinson, Elliot Jin, Jacob, Jake, John, Yelp, JZ Knuckles, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Kova, Miguel, Rafa, Sarah SC, Shane Power, The Igor, Tommy Lindsay, Kai, Wayne Pierce.